Té dan in kartié i apèl Plato. Par laba, sé lé Jak, d'apré zot. Zordi, ousa nou lé ? Vien, parske sé zot ki koz. Bonjour Jean-René. Bonjour Jacky, koman i lé ? Moin lé bien, ou mèm ? Moin lé bien. Alor, ousa nou lé, nou, la ? La, nou lé a Langevin, koté la Balans Kann. Alor, si nou voyaz in ti pé dan le tan, ouais, sèt Balans Kann la, la pa touzour égzisté, li. La pa touzour égzisté. Avan, té lizine Kervegen, laba de lot koté de la rivièr. Sa néna 90 an. É avan, dan le tan, té fé osi vétivèr, zéraniom, té la. Té distil. Distil, li, dakor. Voilà. É sa, sété le térin de madame Eugène Michel. Une habitante de Saint-Joseph ? Une habitante de Saint-Joseph, voilà. Donk tousala lété a èl ? Tousala lété a èl, ouais. Zordi, sa i marsh ankor, sa, Balans la ? Sa i marsh ankor, oui. La, sé pa la sézon, mé kan sé la sézon, i fonksionn bien. Mintnan, lé trè prodiktiv. Mé koman té pèz kan té pran balans konmsa ? Té pèz avèk in baton. Té mèt sharèt bèf osi, ouais. Mé té pèz avèk in baton, té pèz. Sérieux ? Ouais, konm i pran le paké de kann, la. Oui. Sé parèy, ouais. Té lé gayar. Alor, le savoir-faire de Saint-Joseph, kan nou vien isi, ébin, nou antann parlé bien souvan le tressage. Le tressage de vakoa, tousa. É ladan, kosa i fé alor ? Bin, i très le vakoa, sé de l'artizana lokal. I fé tant, i fé bèrtèl. Il me semble que c'est l'association Les Fleurettes. Les Fleurettes, sa mèm mèm. Banna i fé in travay remarkab. La rivièr, kèl koté i tonm par rapor a la, la ? La rivièr, lé zis de lot koté, laba. Bon, mi di pa ou, moin anvi bégné, mé lé vréman sho, in, pi k'in ti tèt sré gayar. Alon avans in pé laba. Alon voir, alon voir. Koman i lé la ? Sa va ? Jacky, atann, mi vien di aou. Amoin sé Jacky Revel. Revel. Ah, ou sé koman ? Ajorc. Mésyé Ajorc, trè bien. Mésyé ? Waro. Mésyé Waro é mésyé ? Lénor Moril. Ah, bin ékout, lé bien gayar isi Saint-Joseph, in, lé bon, zot lé akéyan, lé super. Au top. Nou sa pik in tèt dan la rivièr. Tansion, in, la di tansion, zangi i trap amoin. Na zangi dan la rivièr la ? Zangi, ah oui. Ah bon ? Zangi, krevèt, kamaron. Vien shèrshé ! Vien shèrshé ! Ah, le gran pié tamarin la ? Gran pié tamarin la, néna lontan, sa sé in foi an 82, 83, nou la vi in dra blan, in éspri. Bin, nou parti trap dolo èk ma momon, nou té ankor jenn, ma momon té, dan le tan, navé poin lé kanalizasion konm mintnan, tout lé zabitasion navé poin dolo konm mintnan. É falé nou shèrsh dolo a la rivièr, tousa. É nou lavé vni le soir pou shèrshé, é dan le soir la, navé in dra blan té briyan, ouais. Oui. Dan le soir, ouais, mé nou la u pèr, nou la reparti la kaz apré. É sa, sé zistoir la, zot i rakont ali de zénérasion an zénérasion, voilà. Ou la été témoin égalman, aou Jean-René, ou la rakont amoin, ouais, bien d'in éspès de ti mirak. Ti karé dolo konmsa, té mont konmsa, dopi anba konmsa, té mont konmsa. Ma trap ali, mé té mouy pa lé doi, ouais. Té in fors énèrzik, koi, ouais. Apré, ma mi dan ma boush, ouais. Ah. É sé la, té konm dolo la fonn, non ? Té, bin, lé sérié. Moin, pou konklir, nou va dir ke la rivièr Langevin lé mazik. Mèrsi, le frèr. Mèrsi, Jacky. Lé gayar, Jean-René. Greeting in the name of His Majesty Haile Selassie I, Jah Rastafari. Jah live, Jah, Jah live, Rastafari. Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman chante la mystique révélation de Dieu, Rastafari. Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman chante la mystique révélation de Dieu, Rastafari. Rastafari, tam tam, tam tam, descendant du roi Salomon de Jérusalem et de la reine Makeba de Saba, le plus grand roi des rois, Éthiopia. Bondié mazik lé vivan parmi les hommes. Dieu se met à l'égalité de l'homme, mais l'homme n'est pas égal à Dieu, non. Dans l'injustice et les problèmes de société, l'homme a perdu sa foi sur la terre là. Jah live, Jah, Jah live, Rastafari. Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman chante la mystique révélation de Dieu, Rastafari. Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman chante la mystique révélation de Dieu, Rastafari. Rastafari, tam tam, tam tam. Jamaica, Mister Marcus Garvey a annoncé la naissance d'un roi Africa, le lion conquérant de Juda, le prince de la paix Africa. Jamaica, Mister Bob Marley, les Rasta ont révolutionné le monde en musique, en faisant passer le message de paix et d'amour des Rasta. Vibration positive. Jah live, Jah, Jah live, Rastafari. Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman chante la mystique révélation de Dieu, Rastafari. Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman shant la mistik révélasion de Dieu, Rastafari, Rastafari, tam tam, Rasta. Jah live, Jah Jah live, Rastafari, Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman shant la mistik révélasion de Dieu, Rastafari, Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman shant la mistik révélasion de Dieu, Rastafari, Rastafari, tam tam, tam tam, désandan du roi Salomon de Jérusalem et de la reine Makeba de Saba, le plus grand roi des rois, Éthiopia. Bondié mazik lé vivan parmi les hommes. Dieu se met à l'égalité de l'homme, mais l'homme n'est pas égal à Dieu, non. Dans l'injustice, les problèmes de société, l'homme a perdu sa foi si la tèr la. Jah live, Jah Jah live, Rastafari, Rastafari, tam tam, tam tam, Rastaman shant la mistik révélasion de Dieu, Rastafari, Rastafari, tam tam, tam tam. Quelle grosseur à peu près ? Konm in dé, konm in dé. In dé i zoué avèk la. Oui. In dé, mé solman, an dolo, lé pli zafèr, parske in gout dolo, lé ron, li. Oui. Mé la, ou voi in karé dolo, i flot. Mé mavé absoliman lanvi trap ali, koi. Li té atir aou. Ouais, li té atir amoin, mé mi voulé pa lès ali tonbé, mi voulé pa lès ali shapé, konm in gout dolo, la pli i shap, koi. É la, ou trap ali ? Ouais, la, mi trap ali, mi mèt ali dan ma boush. É la, li fonn konm dolo. Mé ma pa apiyé non pli, dèk ma trap ali, ma trap ali lézé konmsa. É té inprésionan de voir ou trap dolo dan out min, i rès konmsa karé konm in dé. É la, ou mèt dan out boush. É la, i fonn. Jean-René Barancourt a été le témoin d'une scène extraordinaire, un véritable miracle, comme il le dit lui-même. Une scène qui a inspiré cet artiste originaire de Saint-Joseph dans ses fonnkèr et sa musique. Il nous racontera ce miracle et nous emmène dans ses étoiles dans quelques instants et jusqu'à 20 heures. Li lé natirèl, mazik, mistik mizik pou la libèrté. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Vibrasion de la natirèl mizik pou pozitivé. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Li lé natirèl, mazik, mistik mizik pou la libèrté. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Vibrasion de la natirèl mizik pou pozitivé. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Maloya reggae lé dan l'UNESCO. Maloya reggae, fo nou tienbo. Si nou pa konpri par domoun lao, fo nou mèn ali pli o, koté le Très-Haut. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Maloya reggae, sé in mèm konba. Maloya Afrika, Réunion, maloya. Nana vèrti, mizik mama. La vi donn in vizion, léspri la vérité. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Maloya reggae, sé they can't stop the time, the time. Maloya reggae. But for the end of month, people cry. Why society, why? God made a prophecy, don't you see? Maloya reggae. Square sun like a miracle reality. Séga maloya reggae. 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 Kréatèr, bon pansé, li rékolt lamour, son pansé. Kiltivatèr, bone parol, li rékolt lamour, Bondié. Dan laksion son parol pou se libéré, par la mizik, Bondié. Maloya reggae fé linité, nou lé rasanblé par lamour, Bondié. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Séga maloya reggae. Zoué séga maloya reggae donk. Séga maloya reggae. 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 Bonsoir La Réunion, comme chaque dimanche, La Première i amenn azot dans l'univers à la rencontre des étoiles réunionnaises. 18h, 20h, La tête dans les étoiles avec Jacky Revel. Moin na le plaisir d'accueillir pour cette deuxième partie d'émission Jean-René Barancourt. Bonjour Jean-René. Bonjour. Et bienvenue. Alors, bien reprend ali. Moin na le plaisir d'accueillir ce soir, dans cette émission La tête dans les étoiles en deuxième partie, Jean-René Barancourt. Bonsoir Jean-René. Bonsoir, Jacky. Et bienvenue à vous, hein. Merci. Sort loin. Oui, sort loin, Saint-Pierre. Ça va, la bien roulé ? Bien roulé, oui. Pas trop de l'embouteillage, bon, juste su Saint-Denis, un petit peu dernière minute. Moin lé bien kontan fé konésans se soir. Nou va prézant aou nout bann oditèr, ou lé shantèr, ou lé poèt maloya, ou lé orizinèr de Langevin. Oui, moin lé orizinèr de Langevin, ma grandi laba é sé in kartié formidab é lé bien koni de La Réunion osi, trè frékanté le dimansh, le samdi. Amenn amoin in kou d'ot kartié la. Alor, dan mon kartié, néna le por. Néna le por Langevin, la, bann pésèr té pèsh zot poison, dèk la mèr lé bèl. Néna Kaskad Jacqueline, zis a koté, ano la, su la droit. In ti santié pou monté, ou pran ali, ou sava, ou ariv ziska la Kaskad Jacqueline. Apré, pli o, néna la rivièr, ou mont, ou mont, néna la Kaskad Gran Galé. Sa, tout le moun i koné, lé su tout lé zafish pou vant in pé lil, bo touris, tousala. É la, kèl koulèr moin néna otour de moin ? Ben la, ou voi le voile de la mariée, koi. Ah ouais, karéman. Ah ouais, voile de la mariée, dé kaskad, la rivièr blan, transparan. Kosa mi san kom lodèr ? Lodèr, ou san lodèr dé frui, mang, papay, létshi. Langevin, sé in landroi bonpé de moun i èm pou i sava pikniké a koté la rivièr. Oui. Sé lanbians familial ke nou i èm bien a La Réunion, sé ant kamarad osi. Alor, é di amoin in kou, ou la fini dor a la Bèl Étoil ? Alor oui, plizièr foi, parske dèk ou abit koté la rivièr, défoi ou fé dé piknik su bor la mèr. É la, ou kanp, si le tan lé bon, ou kanp a la Bèl Étoil, konmsa, ou pé dormir déor, sinon dan la kanot. Ben, lé tro bèl, la, ou la ou admir lé zétoil, ou rogard. É la, ou rogard anlèr konmsa. Alon lèv in kou la tèt, zistoman. Lémision la i apèl La tête dans les étoiles. Nou lèv la tèt, nou rogard lé zétoil. Kosa ou resan, kosa ou voi kan ou rogard lé zétoil ? Alor, mi voi inn dé zétoil, inn dé konstélasion, mi koné, la Croix du Sud, Orion, Bételgeuse, koi mi voi ankor, la Grande Ourse. É kosa i fé aou kan ou gard se bann zétoil la ? Ah, ben, linivèr lé gran, na plin de shoz ke nou koné pa ankor, ke nou néna pou dékouvrir. É pétèt ke le monn ke nou vi la, lé pa ankor asé évolié pou nou konprann sé shoz la dan linivèr, koi. Linivèr lé tèlman imans. Le poète maloya Jean-René Barancourt i amenn anou dan sé zétoil se soir sur La Première. Kosa ou di dan out bann tèks ? Alor, mon tèks, sé, mé bann tèks, sé mé véki. Alor, mi pé parl di kanal Bichik, dèk nou té pti, nou té sava rod bichik. Apré Firinga, dèk la pasé, bin, nou rapèl, lavé in monté de bichik fénoménal. Lavé bonpé de bichik la monté, nou la gingn kari, nou la gingn pou vann. É mi pé parl osi de la solidarité ke dan tan navé, tienbo la min ansanm. Mi pé parl di mouring, parske dan tan té fé la krosh, mé té raprosh di mouring. Apré, mi pé parl de mirak, la ariv amoin in istoir fabuleux dan ma vi. Mesdames, Messieurs, la société, sur Réunion Première ce soir, néna Jean-René Barancourt. La ariv aou in mirak dan out vi. In mirak, oui, dan ma vi, oui. Quelque chose d'exceptionnel. Exceptionnel, un grand souvenir que va toujours rester gravé là dans mon cœur, dans ma mémoire. Mi invit azot tout, bouz pa, rès la mèm. Nou revien avèk Jean-René Barancourt de Salam Maloya. Sur La Première, c'est La Tête dans les Étoiles jusqu'à 20 heures. Fé lamour, non pa la guèr. Lamour lé pli for k'in bonm. Richès lamour, i pé amenn la pé dan le monn. Fé lamour, non pa la guèr. Lamour lé pli for k'in bonm. Richès lamour, i pé amenn la pé dan le monn. Lamour na poin koulèr, lamour na poin relizion. Lamour sé bondié san diskriminasion. Lamour na poin koulèr, lamour na poin relizion. Lamour sé bondié san diskriminasion. Lamour in moman lé konm in volkan, èk sé zéripsion, i donn la vi bann zanfan. Lamour bann zanfan i ilimine nout vi konm zétoil dan pié momon. Lamour na poin koulèr, lamour na poin relizion. Lamour sé bondié san diskriminasion. Lamour na poin koulèr, lamour na poin relizion. Lamour sé bondié san diskriminasion. Lamour in fanm blan i donn la vi in zanfan noir. Lamour in fanm noir i donn la vi in zanfan blan. Lé vré nout san lé rouz konm volkan la fournèz. Lé vré dolé lé blan konm la nèz Piton dé nèz. Lo la la lé lé, la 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 lé lé. Lo la la lé lé, la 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 lé lé. Lo la la lé lé, la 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 lé lé. Lo la la lé lé, la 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 lé lé. Lamour na poin koulèr, lamour na poin relizion. Lamour sé bondié san diskriminasion. Lamour na poin koulèr, lamour na poin relizion. Lamour sé bondié san diskriminasion. In sèl lamour, in sèl kèr, in sèl bondié. Richès lamour i pé amenn la pé. In dé pli gran komandman bondié, sé èm azot lézin lézot, é sirtou adoré Bondié. Zot fon kèr réyoné limanité. Lamour na poin koulèr, lamour na poin relizion. Lamour sé bondié san diskriminasion. Lamour na poin koulèr, lamour na poin relizion. Lamour sé bondié san diskriminasion. Bienvenue pou tout sak i ariv a linstan. Sé La Tête dans les Étoiles, kom shak dimansh sur La Première. Jean-René Barrancourt lé avèk nou, poète maloya. Alor, sé le group ki apèl Salam Maloya ? Le group, an fèt, i apèl Salam é Maloya. Sété dé mo. Mé apré, bin, la u dé ti kerèl dan le group é, bin, nou la kontinié a, ma kontinié a zoué, ma reform le group. É apré, bin, banna té di, i té gingn pa rien dan la mizik, é bin, zot i préfèr arété, na marmay pou nouri, fo travay, sé bann trik konmsa, lé pa fasil, ouais, la mizik. É kom mavé fine arété in foi, bin, mi di, mi arèt pi, la, mi kontinié. É mi tienbo, koi. É apré, ma romèt ali Salam Maloya, in sèl mo. Salam Maloya. Alors, ce miracle, on va en parler tout de suite, hein ? C'est quoi ce miracle, Jean-René ? Alor, se mirak-la, la arivé, sété in zour, té fé bo, navé pa tro de nuaz, pétèt dé, troi ti nuaz dan lé o, laba, Gran Galé. Mé sèlman, mi voi in ti karé de lo, kom in dé, té ron é karé a la foi, mé té vréman de lo. Mé té flot dan lèr odsi de ma tèt konmsa la. Mi di, ma éséy trap ali, ma oir si mi gingn trapé, si i bouz pa tro. Apré, mi oi mi gingn trap ali, mi pran èk mé doi, mi apiy pa tro. É la, mi ramèn dan ma boush. Mi mèt dan ma boush, é de la, mi voi sé de lo. I koul kom de lo. Mé la, su le kou, ma rien pansé de plis ke sa. Mi di, waouh, lé magnifik, lé bo. Mé sèlman apré, 1, 2 zan apré, 3 zan, koman, 4 an, mi imazine, mi di, mé si ou fé kom in prism é ou rogard le solèy avèk, la, ou pouré dir ke le solèy, puiske le prism i dévi la limièr, le solèy lé karé é ron a la foi. Kom la gout d'lo, ki lé kom in dé. É se gout de lo la, té flot devan ou, bon, se gout, se karé de lo, koman nou apèl ali ? In karé de lo, in dé de lo. In dé de lo té flot devan ou. Kosa la pasé a se moman-la ? Ou la pa u pèr, mi vé dir, oh, sé pa in afèr i ariv tou lé zour, sa ? Non, ma pa u pèr, an fèt, mé mi voulé atrap ali, mi koné pa poukoi mi voulé atrap ali, mé mi voulé pa li té fann kom la pli, ouais. Oui. Mi voulé pa li té fann kom la pli, ou sinon li té shap atèr. Koman ou éksplik k'in ti karé de lo, in ti gout karé de lo, i flot devan ou, i lès aou trap ali pou mèt dan out boush ? Ah, bin, sé la min Bondié. La min Bondié i fé sa. Ou sinon, demann gramoun ousa i sort de lo. Sé in bon késtion, sa. Hein, demann gramoun ousa i sort de lo. Bin, gramoun va dir sé Bondié, li la amenn sa, ouais. Ou la di bann demoun otour de ou sak ou la véki se zour-la, sété kan la ariv aou sa ? Bin, sété in lindi de Pak, sété an avril 2001. Mé ma mi di tan avan de réalizé koman mi pouvé fé in mésaz inivèrsèl de se mirak-la, ouais. É ou parl d'in Fonnkèr, in morso nou sa ékouté, an fèt, le morso i apèl Miracle, justement. Miracle, oui. Donk sé in vèrsion éléktrik ? Éléktrik, maloya éléktrik, avèk Sonji. É donk, nou éséy de mèt sa an mizik pou ke i rès in trik solid, koi. Miracle de Jean-René Barrancourt sur La Première. La tête dans les étoiles. In zour Bondié la fé in mirak pou moin, in ti karé de lo kom in dé té flot dan lézèr. Le prism Bondié, pou moin, oir la limièr. In zour Bondié la fé in mirak pou moin, in ti karé de lo kom in dé té flot dan lézèr. Le prism Bondié, pou moin, oir la limièr. Solèy karé dan kabaré, maloya shant réyoné. Dada, doudi, doudé, maloya libèrté, la min Bondié. Solèy karé dan kabaré, maloya shant réyoné. Dada, doudi, doudé, maloya libèrté, la min Bondié. Lé shant maloya, kriké, kraké, kriké, kraké. Fé shant maloya, kriké, kraké, kriké, kraké. Bondié navé le shoi pou la kréasion, le solèy. Mé li la ézité ant solèy ron ou le karé. Si li lavé kréé le solèy karé, konm in dé, èk la limièr, lom noré vi le solèy ron. Pou pa tronpé lom dan sa vizion, Bondié kréé le solèy ron. Mé li noré préféré kréé le solèy karé konm in dé. Noré été ron, karé a la foi. Koté domoun ékout sa, lom la marshé sur la tèr, lom la marshé sur la lune, lom la marshé sur le feu. Mé li gingn pa marshé sur le volkan an érupsion, ni mèm marshé sur le solèy an ébulision. Tandis Jézi la marshé sur lo, lom la voulu refèr le monn. Si le solèy lé ron, alon bat in karé. In zour Bondié la fé in mirak pou moin, in ti karé dolo konm in dé té flot dan lézèr. Prism Bondié, pou moin, oir la limièr. In zour Bondié la fé in mirak pou moin, in ti karé dolo konm in dé té flot dan lézèr. Lo prism Bondié, pou moin, oir la limièr. Solèy karé dan kabaré, maloya shant réyoné. Dada doudi doudé, maloya libèrté, la min Bondié. Solèy karé dan kabaré, maloya shant réyoné. Dada doudi doudé, maloya libèrté, la min Bondié. Lé shant maloya, kriké, kraké, kriké, kraké. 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 Merci d'écoute La Première, c'est l'émission La Tête dans les Étoiles, comme chaque dimanche, de 18h à 20h, avec moi, néna Jean-René Barancourt. Jean-René, kan ou ékout Miracle, kosa ou resan ? La nou vien antann ali. Mi san amoin transporté, konmsi mi revoi ankor se mirak-la. Mi san amoin transporté konmsi li lété ankor devan moin é ke, ben, fransman, mi trouv ke ma bien transkri ali se mirak-la, ke ma bien transmi an mizik, ke ma respekté le kad du mirak, koi. É domoun, èske la ariv d'ot pèrsone égalman, sak la ariv aou ? Ben, an fèt, ma pa antandi parl de d'ot pèrsone ke la ariv sa, mé lété a Langevin, pré de la rivièr, koi. É kan ou di domoun, kosa la ariv aou ? Kosa banna i di aou ? Ben, zot i di amoin, i ariv o profèt, dé zistoir konmsa, konm Jézi, dé mirak konm Jézi, dé trik konmsa, koi. La shanj out vi, sa ? Ben ouais, la shanj in pé ma vizion de voir, ma foi, é ma foi lé pli fort. Ben, moin néna la kroiyans an Dié, konm mi koné ke Dié i égzis é ke li pé fèr bonpé de mirak, de se bat pou la vi méyèr, é mèm si i ariv dé sousi, de kroir an Dié, de kroir an kékshoz de pli gran. On pense qu'on a été choisi pour ce, alors, mi rapèl pou tout bann demoun i rozoinn anou a linstan sur La Première, Jean-René Barrancourt lé avèk nou. Li la viv in mirak. Dovan li, bien, té flot in ti karé dolo ke ou la trapé, koudmin konmsa, délikatman, é ke ou la amenn out boush. In ti karé dolo konm in dé. Konm in dé. Lé jan lé sirpri kan ou di azot sa ? Lé demoun i kroi aou ? Bin, demoun i kroi pa. Demoun i kroi pa ? Demoun i di, oh, la arivé vréman, sa ? Ouais. Bin, é pou zot, sa sé pé ma invanté, ou konpran ? Mé moin noré pa pu invanté in trik konmsa parske i voi ke sé kékshoz ke Dieu li mèm, li savé avan mèm ke mi invant le solèy karé, koi. Ou la été shoizi pou gout le solèy karé, ou pans ? Pétèt ke par rapor, parske sa lé an moin, konpran, la gout dolo ma mi dan ma boush. Oui. Pétèt ke i èd aou a dévlopé sèt imazinasion-la ke i doi amené a sa, koi. Impressionnant, en tout cas. Sé de bèl zimaz k'ou fé anou ce soir sur La Première. Sé Jean-René Barrancourt i akonpagn anou ziska 20 èr. Ou la amenn in kayanm ansanm ou ? Oui, ma amenn in kayanm, in ti kayanm, mé bon, i va soné konm in kayanm mèm. Ah ouais, li sonn for mèm. Ou fé in fonnkèr pou nou, oubien ou sa zoué in morso ? Kosa ou sa fé ? Alor, bin, ma va zoué Kanal Bichik pou zot. Kanal Bichik. Sa in afèr rapèl aou bon souvnir, ouais, sa i fé rapèl amoin mon anfans, la rivièr, Langevin, lé bichik kan la monté. I fé rapèl amoin siklone Firinga osi. Ah bin oui, mé sa, sé pa forséman in bon souvnir, sa. Sé pa in bon souvnir parske dolo la mont dan la kaz, sa. Ouais. Ouais, é navé bonpé d'moun si bor la rivièr té oblizé d'alé dan lékol, koi. 18h, 20h, la tête dans les étoiles avec Jackie Revel. La sézon bichik la arivé, dèrnié kartié, la lign nouvo, fo véyé, na vouv ni koko, ni moufia, goni, lé galé dan lo. Bichik paré, pa paré pou monté. Té bichik la monté, bann momon anba la rivièr, trap mon dé goni, momon mèr, mi tann bor la mèr. Té bichik la monté, bann momon anba la rivièr, trap mon dé goni, momon mèr, mi tann bor la mèr. Ala trap mon dé goni, momon mèr, mi tann bor la mèr. Anba la rivièr, lanboushir, bichik la monté. Ala trap mon dé goni, momon mèr, mi tann bor la mèr. Anba la rivièr, lanboushir, bichik la monté. Oté bichik la monté, romèrsi mon Bondié. Moiyin gingn moné, kari bichik in bon manzé. Té bichik la monté, romèrsi mon Bondié. Moiyin gingn moné, kari bichik in bon manzé. Té bichik la monté, bichik la monté. Bichik la monté, anba la rivièr. Té bichik la monté, bichik la monté. Bichik la monté, anba la rivièr. O bichik, alala bichik, bichik mésyé, bichik madam, bichik lé roz. Alala, lay, zoignon, lo tin, piman, tomat, kari bichik in bon manzé, rougay mang si koté. Alala madam, alala mésyé, é marmay, vien gout sa. Oté bichik la monté, bann momon anba la rivièr, trap mon dé goni, momon mèr, mi tann bor la mèr. Oté bichik la monté, bann momon anba la rivièr, trap mon dé goni, momon mèr, mi tann bor la mèr. Ala trap mon dé goni, momon mèr, mi tann bor la mèr. Anba la rivièr, lanboushir, bichik la monté. Ala trap mon dé goni, momon mèr, mi tann bor la mèr. Anba la rivièr, lanboushir, bichik la monté. Oté bichik la monté, romèrsi mon Bondié. Moiyin gingn moné, kari bichik in bon manzé. Té bichik la monté, romèrsi mon Bondié. Moiyin gingn moné, kari bichik in bon manzé. Té bichik la monté, bichik la monté, bichik la monté, anba la rivièr. Té bichik la monté, bichik la monté, bichik la monté, anba la rivièr. Kèl koté bichik sort ? Rivièr Sin-Dni, rivièr Bwa-Panon, koté Sint-Roz, rivièr Langevin, kanal Bichik. Alor, néna, out non, an fèt, sé Barancourt. Oui, Barancourt. Mé koné bann demoun i apèl Darancourt. Alor, moin, mi rapèl, moin té lékol, moin té an bak profésionèl a Sin-Pièr. É dan le liv d'istoir, ma vi in non, té apèl amoin, té in gran blan, koi, in. Baroncourt. Baroncourt. Mé apré, mi di, bin, bann zafèr, bin, de bann zésklav, de kan té métisé, la. Banna té toujour ésklav, zot, in. Oui. Mé solman ariv labolision de lésklavaz. Bin, i falé shanj, i falé mèt in non su shakinn pou èt dan la sivilité. Bin, banna la shanj in lèt, la shanj dé lèt, la shanj in, soi mèt Darancourt, Barancourt, olié de mèt Baroncourt. Konpran ? Parske ou repran le non du mèt, le mèt pa kontan in kou non pli, i rejèt aou, in. Sé koi lé difisil pou la vi d'artis ? La vi d'artis, bin, sé de se fèr konèt oprè du piblik, koi. É pi, si ou toush pa le piblik, bin, lé difisil d'avansé, de fèr dé sèn, tousa. É ou démarsh in pé, ou sa voir in pé dan lé diféran kartié pou fé konèt aou in pé osi ? Bin oui, bin, moin, de ma par, mi fé mon nésésèr pou gingn inn dé sèn pou fé konèt amoin, pou difiz ma mizik, é voilà. Kèl mésaz ou vé fé pasé ? Amoin, sé in mésaz de pé, d'amour, d'antrèd. Kèsk i fé zordi k'ou néna se mésaz-la, ou vé fé antann se mésaz-la ? Parske otour de ou, na poin ? Bin si, otour de moin, mi antann tou lé zour dé mésaz de pé, d'amour, in, parske nou lé La Rényon, nou lé su in il ousa na la pé, na bien la koézion sosial avèk lé divèr relizion, tousa, divèr nasion. Le métisaz ant nou lé vréman fabulé parske mi retrouv pa sa ayèr. Sé in shans ke nou néna. Ouais, sé in shans ke nou néna, ouais. Kosa i mank anou zordi ke lavé dan tan lontan, Jean-René ? Bin, dan tan lontan, té ésanz la nouritir osi. Ou na in brèd, moin na in sounouk, mi donn aou in ti pé. Ou na in brèd, moin na in maniok, i ésanz. É i fé partaz. Koméla, dan zimèb, tousa, na pi tro sa. Ou kroi o zéspri ? Oui, mi kroi o zéspri, oui. La, an se moman la, nou lé dan in studio radio, èske ou pans ke otour de nou, la, nou, lé shèz lé vid, otour de nou, èske ou pans ke néna demoun a koté de nou la ? Bin, pétèt na dé zanz, nou koné pa. Kosa banna i vien fé la ? Bin, banna i ékout, i ékri. Kan nou parl d'éspri, nou pans o zéspri, o zanz. Èske néna dé zéspri avèk, mi sé pa koman dir sa, bann zéspri, pétèt, lé zintansion lé pa tro bon osi ? Bin, pétèt pa dan le studio, mé déor, i pé trouvé, ouais. Èske ou resan la prézans dé zéspri ? Bin, an fèt, la ariv amoin in trik bizar dèk moin té pti osi, koté in pié tamarin. Ma vi in, moin é ma momon, nou parté trap dolo la rivièr, parske nou té boir dolo la rivièr, nou té nouri anou, nou té fé kui manzé, tout avèk sa. É bin, mavé vi in dra blan. É momon osi la vi, mé ma min té tien sa min, i di, si ou pins le ti doi, ou tien la min, le ti doi, inn é lot, lé dé i voi. Sinon, na rienk inn i voi. É nou lavé vi sa, nou la u pèr, nou la retrous shomin. Se soir-la, navé in tuiyo té kasé dan bor kanal, zafèr, nou la pri dolo tèr la. Mé nou la pa avansé solman. Poukoué ? Parske nou la u pèr. Zordi, avèk in pé de rekil, la, kan ou revoi sé zimaz devan ou, kosa ou pans, sété koi ? Bin, mi di, mi koné pa, mé sété pétèt in zéspri té mor tèr la, ou sinon, té vé dir anou sort pa dan fénoir ou in trik konmsa, mi koné pa, mé i rès in souvnir konmsa dan ma tèt, in dra blan koté pié tamarin. Fo pa rès tro tar desou pié tamarin ? Bin, banna i di pié tamarin, demoun i di, bann vié moun i di pié tamarin, défoi néna zéspri i vien desou. Poukoué zéspri i vien konmsa ? Kosa li vien fé ? Ah bin la, mi koné pa, bann gramoun pétèt koné. Marmay i kri, i plèr tout zot soufrans. Poukosa la guèr i fini pi pété ? Pou doub sa fors, i afébli lespérans. Poukosa pa amenn la plas a lamitié ? Poukosa maloya ou rogard pa, ou antann pa ? Aou i donn anou la vi, fé bat nout kèr. Ou lé rienk bonté, nou konpran pa. Ou lès fèr, ou di pa rien, tousala lé pa ot valèr. Amenn dan nout vi bokou lamour. Anlèv rapian guèr é fann la pèr. O fin fon zot loublié ki revien pi. Fé aprann lo bonèr tout la tèr. Kasé, brizé lé puisan frontièr. Fé na pi péi, na pi lé lang, na pi koulèr. É nout lintélizans néna méyèr karaktèr. Maloya ou sé libèrté kont diskriminatèr. Pou tout domoun, maloya fé anou favèr. Pou tout domoun, maloya fé anou favèr. Mé maloya, mé maloya, Ou lé Bondié, koman ou pèrmèt la mizèr, la fin, lo sida, kansèr, alor ke ou gingn fé tout disparèt? Léo, dopi la nésans, lo monn èk lo tan, i ravaz lo kor, i sakouy nout zam. Èk tsunami, sanm piromane. An in foi, in mo, in pansé. La pi de si la tèr, tousa malizé. Poukosa nou pèrd anou dan lo dram? Amenn dan nout vi bokou lamour. Anlèv rapian guèr é fann la pèr. O fin fon zot loublié ki revien pi. É aprann lo bonèr tout la tèr. Kasé, brizé lé puisan frontièr. É na pi péi, na pi lé lang, na pi koulèr. É nout lintélizans néna méyèr karaktèr. Maloya ou sé libèrté kont diskriminatèr. Pou tout domoun, maloya fé anou favèr. Pou tout domoun, maloya fé anou favèr. Mé maloya, mé maloya. La tête dans les étoiles avec Jackie Revel. Pou bann zoditèr i rozoinn anou a linstan, kosa ou la vi konkrètman a Langevin, ce petit carré d'eau ? Karé de lo, ouais. In karé de lo konm in dé. Lété kèl èr é koman la pasé ? Bin, lété lo matin vèr 10 èr, 10 èr é dmi, koman. É bin, mi voi in ti karé de lo, i flot konmsa odsi de ma tèt. Kèl grosèr a pé pré ? Konm in dé, konm in dé. In dé i zoué avèk la. Oui. In dé, mé solman, an de lo lé pli zafèr, parske in gout de lo lé ron, li. Oui. Mé la, ou voi in karé de lo, i flot. Mé mavé absoliman lanvi trap ali, koi. Li té atir aou ? Ouais, li té atir amoin. Mé mi voulé pa lès ali tonbé, mi voulé pa lès ali shapé, konm in gout de lo, la pli i shap, koi. É la, ou trap ali ? Ouais, la, mi trap ali, mi mèt ali dan ma boush. É la, li fonn konm de lo. Mé ma pa apiyé non pli, dèk ma trap ali, ma trap ali lézé, koman. É té inprésionan de voir ou trap de lo dan out min, i rès konmsa karé konm in dé. É la, ou mèt dan out boush. É la, i fonn, dèk ou trap dan out boush, la, i fonn. Jean-René Barancourt lé avèk nou sur La Première dans l'émission La tête dans les étoiles. Nou va ékout astèr É Réyoné. Hein ? É Réyoné, tienbo la min, tienbo ansanm, néna la soufrans, néna lèsklavaz, néna lo rasism, néna la povrété. I fo nou tienbo ansanm kont tousa. É Réyoné, tienbo la min dous. É Réyoné, tienbo la min dous. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. É réyoné, tienbo la min don. É réyoné, tienbo la min don. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. É réyoné, tienbo la min, tienbo lé rin, tienbo ansanm. É réyoné, tienbo la min don. Tienbo lé rin, tienbo la min, tansion lo pié va gingn kouton. É réyoné, tienbo la min don. Tienbo la min, tienbo lé rin, tansion lo pié va gingn kouton. É réyoné, tienbo la min don. É réyoné, tienbo la min don. É réyoné, tienbo la min don. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. É tienbo, tienbo, si somin maloya lé malizé, mé fodra nou ariv tienbo dalon. É réyoné, tienbo la min don. Nou yèm maloya la libèrté, yé, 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 fo nou réyoné. É réyoné, tienbo la min don. Yèm maloya kriyé, yé, yé, yé. Yé, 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 yé. Ayo, yo, yo, yo. Ayo, yo, yo, yo. Yé, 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 yé. Ayo, yé, yé, yé. Ayo, yo, yo, yo. Ayo, yo, yo, yo. É réyoné, tienbo la min don. É réyoné, tienbo la min don. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. Néna la soufrans, la povrété, mé néna la vi, la libèrté. É réyoné, tienbo la min don. Néna la soufrans, lo rasism monté, mé néna la vi, la libèrté. É réyoné, tienbo la min don. Tousa lé bon, nou vé gardé nout tradision, nout kalité. É réyoné, tienbo la min don. É réyoné, tienbo la min don. É réyoné, tienbo la min don. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. Gaté mon lémé, tienbo lé rindon. É tienbo. Tienbo, tienbo. Aïe, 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 aïe. Aïe, yo, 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 yo. Aïe, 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 aïe. Aïe, yo, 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 yo. Fo bouzé lé rin. Fo tap dan la min, tapé. Aïe, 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 aïe. Aïe, yo, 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 yo. Aïe, yo. Fo bouzé lé rin. Fo tap dan la min, tapé. Aïe, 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 aïe. Aïe, yo, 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 yo. Alé la. Aïe. É. Le message ke néna dans cette chanson, Jean-René. Ouais. Sé in mésaz d'antrèd, é réyoné, tienbo la min, tienbo ansanm. Ki soi noir, ki soi blan, ki soi zone, ki soi rouz. Anou, nou néna in not mantalité, fo pa nou fé konm péi déor, rasis par si, rasis par la. É an plis, ou ékri ali, sé pa rényoné, sé bien réyoné. Réyoné, oui. Donk, nou néna konm in mésaz, la limièr. La limièr, voilà, nou fé parti de la limièr, i fo nou réyone, i fo nou réyoné. Alor, di amoin, Jean-René, é èske néna in sizé d'aktialité i intèrpèl aou an se moman ? In sizé d'aktialité, Ou gard zinformasion, néna in afèr i shok aou ? Té, bin, ah oui, la maltrétans dé zanfan. Mi trouv ke, ma vi sa su rézo sosio, in. Ouais. Mi trouv ke na vréman tro de moun i pibli zot maltrétans bann zanfan. Bann ti bébé, zot i trap, zot i mèt lasé dan le kou, zot i balans kont le mir, bann zafèr konmsa, bin, sé la kruyoté mèm, sa, ouais. Sa, lé rézo sosio la shanj in pé nout poin de vi par rapor a laktialité osi. Nou té voi pa dan tan lontan bann zafèr konmsa. Ouais. Zordi, néna inn i partaz, ou tonm la-dsi, oubien in zanfan i tonm la-dsi. Lé danzéré, lé rézo sosio, par rapor a sa ? Ah oui, lé danzéré, ouais. Li pé èt itil osi. Ouais, i pé èt itil pou dénonsé, ouais, mé sèlman partaz sa gratuitman pou le moun voi, mi trouv ke i shok aou, koi. I shok aou, i... Kosa i tourn pa ron dési nout planèt ? Kosa i tourn pa ron ? Bin, le partaz. Nou partaz pa ? Nou partaz pa asé. É si nou na poin, koman nou fé pou partazé ? Si nou na poin, bin, nou néna lamour. Lamour, sé in partaz osi. Le rèspé, le rèspé, sé in partaz osi. Kèl koulèr lé out zié, Jean-René ? Mon zié lé koulèr maron. É kan ou rogard lé zétoil aswar, kèl koulèr out zié i lé ? Ah, dèk mi rogard lé zétoil, mon zié i briy, koulèr létshi. Alor, di amoin in kou la, kosa ou sa fé kan ou sa sort dan studio la ? Ah bin, kosa mi sa fé, bin, néna dé, troi ti program bientô la, le 16, Ah, di amoin zis déza, aswar, kosa ou sa fé ? Aswar, kosa mi sa fé, bin, mi sa rotrouv ma ti fanm, mi sa fé in ti bizou an rantran, ma ti fiy, lé zanfan. La fami lé inportan. La fami, ouais, lé inportan. Bin, sa, sé in... Lo zié i briy, kan i di la fami, lo zié i briy, Jean-René. Ah oui. Alor, zistoman, lé proshèn sèn, kèl koté nou va gingn rotrouv aou bientô ? Alor, le 16 séptanm, à Rivière-des-Galets, aux Arts de Rue, 14 heures jusqu'à 0 heure, au Port. Apré, le 17 séptanm, konm a la kaz, Pont-d'Ive, avèk Jérôme Payet. Apré, le 28 oktob, la semèn kréol, Maison du Maloya à Petite-Île. Lé gayar, ou na dé troi sèn konmsa, lé bien, in aktialité sénik, lé bien, i bouz bien. Èske néna ankor in afèr pou di demoun ? Bin, moin, sak mi diré, sé Réunion, na in sèl. Mé si le monn pouvé pran égzanp si nou é devenir Réunion osi, seré mazik. La Réunion, un exemple pour le monde. Oui. Le message de Jean-René Barancourt. Nou pé suiv out aktialité sénik égalman si Facebook. Nou gingn koz in pé san mo. Oui, si Facebook, si zot la bezoin koz in ti pé avèk moin, demann amoin kékshoz, ou invit amoin, par égzanp, bin, moin lé ouvèr, in. Alor, sé Salam Maloya. Salam Maloya, Jean-René Barancourt. Lé gayar. Mèrsi d'èt venu ce soir partaz sé zinstan avèk nou, amenn anou d'ot bone zétoil. Bin, mèrsi, sé moin i remèrsi aou pou l'invitasion, Jacky. La tête dans les étoiles, c'est bientôt fini. Dans quelques instants, le journal de RFI. Et ensuite, zot va retrouv Dominique Roderer dans Francosphère. Amoin, mi di azot à demain, à partir de 8 heures, dans la Kol Jak avec Prisca. Ni retrouv. Et merci à Baboum pour la mise en onde de cette émission. Jah love, Jah love, Jah love, Jah love. Read book, Jah the book, Jah the book, Jah guide. Read book, Jah the book, Jah the book, Jah love. Sha la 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 la. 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 Jah Jah love I and I, yeah. Jah Jah guide I and I, yeah. All is right in the Bible, but Rasta know the true miracle. King Rastafari, new name in Bible for the new people who look book. His Majesty Black Emperor of the book. Read book, Jah the book, Jah the book, Jah guide. Read book, Jah the book, Jah the book, Jah love. Sha la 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 la. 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 Jah Jah love I and I, yeah. Jah Jah guide I and I, yeah. Jah live see a new vision of peace and love, unity and freedom. I can touch the stars with my hand. I see the rainbow of the sky in my eyes. Love is unique religion, yeah. Stop wars of nations on the way of passion. His heart of love shine like the heart of sun, yeah. Look book, Jah the book, Jah the book, Jah guide. Read book, Jah the book, Jah the book, Jah guide. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Jah Jah love I and I, yeah. Jah Jah guide I and I, yeah. I have the book, so I read the book. It's the life book, it's the people book. Some call it Bible, some call it Torah, some call it Quran, some call it Bhagavad Gita. Differences make different books, but in Jah even, differences are in one books of books. The miracle book continue to live. It's only when we die we will know the truth. Read book, Jah the book, Jah the book, Jah guide. Koté kréol, pa bezoin la pèr, lèv la tèt, ouv ton zié. Koté kréol, pa bezoin la pèr, lèv la tèt, ouv ton zié. Nou lé blan, nou lé noir, nou lé tout koulèr. Na viv ansanm ankor pli méyèr. Nou lé blan, nou lé noir, nou lé tout koulèr. Na viv ansanm ankor pli méyèr. Koté kréol, pa bezoin la pèr. Lèv la tèt, ouv ton zié. Koté kréol, pa bezoin la pèr. Lèv la tèt, ouv ton zié. É donn la min kréol, pa bezoin la pèr. Fé roulé fénoir, fé lèv solèy dan fénoir. É donn la min kréol, pa bezoin la pèr. Fé roulé fénoir, fé lèv solèy dan fénoir. Koté kréol, pa bezoin la pèr. Lèv la tèt, ouv ton zié. Koté kréol, pa bezoin la pèr. Lèv la tèt, ouv ton zié. Koté kréol, koté kréol, koté kréol, koté kréol. Pa bezoin la pèr, pa bezoin la pèr, pa bezoin la pèr, pa bezoin la pèr. Koté kréol,